Zaucna bam gaymei meic guayna ta neihlamei Christmas tuang greetings kaluaina ti e. Sunday kaganv kathuicna khou Ravguangc tuang lat tang king nina tarina machutna khwanna bammei meic guayna khou chuzaenghmei tuang suaihiam laatowmei sw kan diu. Kumna sei hei aniu meic guayna khou ai share swlou nimei thu, nthuihmei, chuzaenghmei, complete peace twmei tuang lam khou aniu meic guayna khou kumna ai kathay nchamlou ni e. Peace, peace tw bammei hei aniu meic guayna thay e. Chuzaenghmei twmei hei thu kummei ruina bumaengh tuang zat thangc ninglou makna asei aniu suri makmei, ramhmei thei agay agimei mei makmei tuang bam khou, ramhmei thei nang ta zaucsi kalakmei makmei ta tei chuzaenghmei the ni aniu guay sa e. Guay hei tei ningchum de. Tiki asei ai meic guayna khou salou nimei thu, mi tuang ram chuzaengh ti thu nthuihmei kani sa mak ge. Tiki nthuihmei, chuzaenghmei aniu laatow khang nai e twmei tuang lam khou meic guayna khou share swlou nimei tuang e. Kumna zaeng khou rui asei aniu tuang panty khou nthuihmei, chuzaenghmei kiu thu baihbaihmei khou laatow ngam mak ge. Rih sw makmei tini ai matak khat tu chuzaenghmei the, agay agimei makmei, nang ta zaucsi kalak mamamei makmei hei tei ni chuzaenghmei khat the. Tiki mi tei rui complete ram mak ge ti tuang e. Tiki nang nthuihmei complete chuzaenghmei ta laatow khou ti thu, asei hei maansei swna Ravguangc nac de tiki maansei lun sw chaguatna puang guangmei Jisu Khrista ti hei laaloumei maansei rui nthuihmei chuzaenghmei tei laatow khang de ti tuang e. Mi kiu sei aniu tuang text khang swna Isaiah 9 tuang 6 khou tei aniu matak khat kumna zauc nchamlou khou tu kumna hylou e. Aniu khang ngana kiu puanclou the, na mpouh khat tiguang the, katuang dih sinmei tei kabou khou lou puni. Kata kiu, charynmei zayloumeipu, ngamparymei Ravguangc, tingsaengzaengpu, chuzaenghmei guangc na twna kaw puni. Tingsaengzaengpu, ramhmei ti tingsaengzaeng chuzaenghmei guangc na. Asei guang pualoumei Jisu Khrista the aniu guay laatowmei ganv khou aniu complete peace, nthuihmei chuzaenghmei kathu laatow nimei kiu mi khou na de ti tuang e. Kumna Isaiah 9 tuang 6 hei mi tuang Bible tuang poubam hei kabah nthuk liangmei, lianloumei tuang iconic swmei tuang Bible verse e twmei aniu guay thay e. Kumna mi tuang context hei pac kei pwkhou tabui tuang choi bi ngam bammei Jisu Khrista ruina sei hei mi tuang mbaanv kandih khou guang swna guang pualou lana, mi tuang mbaanv kandih tei chuzaenghmei khou complete, nthuihmei chuzaenghmei khou zaylou khang, tiilungclou khang, aniu khang tiilou khang, Poubauhmei Jisu Khrista guang puanloumei tuang lam tei mi dinc kasuakloumei tuang bam e ni aniu guay how e. Kalam tu kahu nungc ta kanmei ganv khou guang mpeyna nai kan the. Tiki mi tuang guangc guay tei rui maansei guay khang complete peace, nthuihmei chuzaenghmei thu tiilou ngam mak tuang. Uzziah guangc akhat thay e, Jotham nai, Ahaz nai, Hezekiah nai. Mi tuang guangc guay hei katuang guangc kin khou mpeyna guangc sw guang kan the. Tiki thu tingsaengzaeng kamei dih sin chui ngammei tuang, mi tuang mbaanv kandih khou maansei guay khang chuzaenghmei tei tiiguanglou ngammei tuang guangc mak ge tw sa e. Kum tina sei hei Isaiah 7 tuang 14 khou Khrista guang nimei tuang lam khou aniu khang dinc kasuakloumei, prophesy swloumei tei aniu guay how e. Kumna mi tuang fulfillment kiu sei 4 BC khou Jisu Khrista guang pualou tina, guangc swna aniu guay ta tingsaengzaeng chuzaenghmei khou zaylou nimei guangc pualoumei ta tei asei aniu guay ruina observe sw bam tuang the. Kumna mi tuang context hei pac kei the. Israelmei kadai swna Judamei nunc ti hei Assyriamei nunc guay rui reyriu rana sw kasina chuzaenghmei kaniw panty khou lungc tow mak tuang, kaniw tuang kandih guay khou tei suri rui how mu how timei rui zaucsi kalakmei rui patikna bammei tuang Juda kandih khou mi tei nai bam timei zaeng khou ruina kaniw ta kanlou dat khang, mi tuang chuzaenghmei tuang makmei tuang bam khou tei tingsaengzaeng complete chuzaenghmei tiiguanglou khang Khrista lungc guang punimei ta mi hei dinc kasuakloumei tuang bam e ni aniu guay how e. Kumna mi tuang Isaiah tuang ganv khou Assyriamei tuang kheisimei tuang lwnlung, Galili tuang ramkang bammei Assyriamei nunc guay ti hei nimzay lana reyriu lana kaniw khang chuzaenghmei khat sini tii makna lungclou kamei tuang aniu how e. Isaiah 9 tuang 1 khou rui 2 khou pac kei ti how puni. Reymei Guangc 15 tuang 29 khou pac kei ti how puni. Tiki neih khat thu mi tuang zingna bammei tuang kandih Israelmei nunc guay, Juda kandih khou bammei nunc guay tuang panty khou Assyriamei nunc guay rui tina zingmei tuang panty khou tiilungcna bammei nunc guay ta tei Messiah tuang riu ruina tiiguang lana Galili tuang gangzang guay tei Gaanc pat dat puni e, kaniw neihlana lungc dat puni de, kaniw tingsaengzaeng chuzaenghmei laa tow dat puni de twmei mi dinc kasuakloumei tuang bam e tuang e. Kumna mi tuang lungc guangmei tuang Messiah tuang zanc kiu, kazanc padeih tiiloumei aniu guay how puni. Mi tuang zanc guay hei rui na katuang office, katuang taanv bam ram the khatni katuang nzian thaymei gunc guay tei lianloumei tuang bam, lianloumei tuang e twna sa e. Kazanc kacharinmei, zayloumeipu, Wonderful Counselor twna sa e. Mi khou tabui cho ti the, maansei guay bouna bammei ta tei nchumh nzihmei tuang chang khou zaylou ngammeipu sw puni e, nchamlou ngammeipu sw puni e ti tuang e. Kamei hei meic chang khou rui na mbu tap tammei tw tuang e, wonderful, extraordinary, kakhou ningting nai puni tw tuang e. Kumna mi tuang ningting tei rui nchumh nzihna kamei rui dih sin puni twmei tuang kaba e. Kaneimei tei rui ngampari rimeipu, Mighty God, nkhampui nunc, Ravguayna Ravguangc, kandihmei maansei guay rui khukswn keyna khubut kathuih rui na kalum nimeipu, ngampari rimei Ravguangc e ti tuang e. Sei lungc guang nimei tuang guangc kiu, mei tingsaengzaengpu tw dat di e. Mi khou kanganv nai dat makna tingsaengzaeng aniu ta pu swna gak rou bu nimei tuang guangc, puang guang nimei tuang e ti tuang e. Nkhamh khou tei nchunzaenghmei guangc na tw kan tuang e. Mi tabui cho ti the, Messiah kiu kalung dat lakmei rihpy swna, asei kandih khou rih azuh swna bammei guay tia kamei rui rihpy swna tii nchunzaenglou lana, kamei rui nchunzaenghmei guangc swna lungc guang puni e twmei tuang kaba e ti tuang e. Kumna mi tuang nchunzaenghmei kathow rui laatow nina, reyliangmei tuang point khou aniu zauc zauc khou, who will receive those peace? Thowkumhmei rui mi tuang nchunzaenghmei rui laatow ni cho? Mi tuang nchunzaenghmei kiu laatow ni complete peace. Nthuihmei tuang nchunzaenghmei laatow nimei kathu, Rav ta thay makmei tuang rui maansei rui laatow ngam mak ge tw sa e. Tiki ravchaptatmei le nchumh nzihmei maansei rui laatow ngam de. Mi tuang complete peace kiu, nchunzaenghmei tabui nungc si kapangc kha rui guang ni tarumei kummei tiki nang khou rui na mi hei, aniu tingmei kathuina khou ramh thu akhat ti hei dui chailou, dui chailou tuang kasai kabuan gayna pat kamei tei kumna nchunzaenghmei twmei ni aniu lungc khou rui mi hei karana daic pat ni de ti tuang e. Kumna mi tuang peace kiu tiilou kha, asei hei guang swna puanc guanglou tuang the ti tuang e. John 14 tuang 27 khou sa e, Peace I leave with you. Nchunzaenghmei ai nang khou ganlou du thi de. Nangniw khou ai nchunzaenghmei tiilou the. Atuang nchunzaenghmei hei nangniw laatow e the. Nangniw tingsaengzaeng nchunzaenghmei tuang panty khou lungc tow puni e. Kumna mi tuang nchunzaenghmei kiu tabui khou rui pat tuang cho tw e the. Nchunzaenghmei tuang patmei bam thu ramhbaihmei khou rui ramh e ti tuang e. Isaia 45 tuang 6 tuang bi le 7 khou zauc e the. Ai hei Ravguangc e, ai ramh mak ravbaihmei khat si mak e. Ai gaymei kasiamhlou e, zingmei ni kasiamhlou e, ai nchunzaenghmei tiilou e si. Kumna ai kandih khou calamities, tingpuan zing bang la, kandih khou pat bammei tuang simei tuang guay ni ai rui kasiamhlou e. Ai rui na mi kaguay kasiamhlou tuang e twna sa e. Kumna tu mi patmei tuang, I make peace, ai nchunzaenghmei ni tii pat e. Nchunzaenghmei pat nimei tuang bam hei Poubauhmei Jisu Khrista khou rui mi pat khang de ti tuang e. Kumzaeng khou rui sei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, nang tuang panty khou, atuang panty khou aniu ningmei thu ai nchunzaenghmei tuang panty khou lungc bam the twmei asei suri ni sw mak ge. Hei tangv khou rui sei ata zauczi kalak mamamei ni mak ge, akai khou agay agimei ni mak ge, anow anei kakhou, akai na chai kakhou, atuang church khou latlu gaymei tuang ni mak ge. Mi tei nchunzaenghmei the ni ning bam nuh e. Tiki twmei tei mi tuang lam nchunzaenghmei tei rui na kapa khat thangc di e. Tiki kalingmei aniu tuang lungning khou nchunzaenghmei, lanra puni, su puni, nu puni, tabui ta bam puni, aniu khou peace, neihla zaeng gaymei tuang complete peace kanei khou tei thu, Jisu Khrista asei guang swna lungc guangmei ti nang laaloumei ramh mak, tabui nungc si nang khang nchunzaenghmei laatow ni tarumei, nthuihmei nchunzaenghmei laatow nimei khou thu Ravguangc khou na rui de ti tuang e. Kumna Ravguangc bammei tuang bam khou tei nchunzaenghmei ni nai the. Ravguangc bam mak ge the thu, nchunzaenghmei nai ni tarumei. Asei nang tuang kaikhunc khou, nang tuang panty khou, atuang panty khou, aniu complete peace, nthuihmei nchunzaenghmei ka laatow khou tei thu, Ravguangc bam ni de ti tuang. Aniu tuang kaikhunc khou Ravguangc lungclou ni, aniu lungning khou Ravguangc lungclou ni de. Kummei ganv khou nthuihmei tuang nchunzaenghmei kiu laatow khang de ti tuang e. John 16 tuang 33 khou sa e, ai rui mi hei nangniw khou saloumei thu, akhou bamna nangniw chuzaenghna bam khang e. Akhou bamna nangniw chuzaenghna bam khang e. Mi mbaanv khou nangniw ryanra ryanriumei peyna nai puni tiki ping riu, ai rui mbaanv ta ngamlou kan the. Nthuihmei chuzaenghmei thu, laatow nimei nunc kiu thu, hei tei de. Jisu Khrista rui laatow khang de ti tuang e. Isaiah 26 tuang 3 khou sa da di e. He ringhpouc, kaniw lung nang khou ntipna bammei nunc, khatni nang khou lwmlouna bammei nunc khou nang rui nthuihmei nchunzaenghmei tiilou the. Kumzaeng khou sei, meic guayna salou ding the, nang sw ri mak ki, ai agay agimei mak ki, ata zauczi kalakmei mak ki, akhang peace di the tw bam nuh e, tiki guay nthuihmei tuang nchunzaenghmei ram mak e. Tiki sei, Prince of Peace, nchunzaenghmei guangc na ta nang khou laalou pw khou rui, kaguayna tuang complete nthuihmei tuang nchunzaenghmei khou laatow khang de. Kumzaeng khou sei, meic guayna salou nimei thu, nang lungcsi bam puni, ryanra bam puni, mpanglou bam puni, nang khou nthuihmei nchunzaenghmei khou laatow khou thu Jisu Khrista ta laaloumei, Jisu Khrista lungcloumei tuang panty sw e the. Jisu Khrista lungcloumei tuang panty sw pw aniu mei tuang nchunzaenghmei tei laatow khang de ti tuang e. Tiki nang neih khatna sei, sw ri mak ki, akhang syan lui syan lan nai tiki, tabui tuang nai tiki, nang neih la bammei tei tu mata khatna khang de. Jisu Khrista lungcloumei ganv khou nang lungc gay pu, lungcsi pu, ryanra pu, kalam kathuicna khou, nang tuang lungning khou tei peace of mind, chu ri rimei nthuihmei tuang nchunzaenghmei tiilou nimei thu, Jisu Khrista ta laaloumei na rui nthuihmei nchunzaenghmei laatow puni. Kumzaeng sei, chuloumei meic guay ni ru khou nthuihmei nchunzaenghmei naimei nunc sw kaniw tho. Salou ni e, kingna bammei guay khou Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.